Halo, selamat pagi. Bertemu kembali dengan kami. Kami adalah ahli dalam fisika. Perkenalkan, saya namanya adalah Atala. Itu di samping saya adalah teman-teman saya. Oke, teman-teman dan hadirin semuanya, akan kita coba untuk presentasi ya. 11. Diam dulu. Aduh, gimana? Tadi tuh. Selamat pagi. Judul yang akan kita lakukan adalah mencari posisi sumber air aliran air dengan cara sederhana melalui elektroda tembaga yang diinjeksikan ke dalam tanah. Area Ponte Saint Salman Asalam, Desa Cikalahang, Kabupaten Cirebon. Oke. Air bersih, keberadaannya yang merupakan kebutuhan kita, sangat menentukan kelangsungan hidup masyarakat. Ketika air sebagai salah satu sumber daya alam yang terbarukan, natural, renewable natural resource, ini telah memainkan peran penting di dalam penyediaan pasokan kebutuhan air bagi berbagai keperluan. Ya Atala. Kalau punya, Oke. kalau punya yang ini, Yang itu. Jangan kalau punya si bayi mah pencet air aja. pada masa lalu merupakan barang bebas atau free good. Kalau punya sendiri mah, Free good kalau punya sendiri mah yang pencet dapat aja dipakai ya. secara bebas Kalau tanpa punya batas. orang mah Belum jangan. memerlukan pengawasan pemanfaatan. Jangan Namun pada era pembangunan saat ini yang disertai dengan peningkatan kebutuhan air yang sangat pesat telah merubah nilai air menjadi barang ekonomis. Ekonomi artinya air diperdagangkan seperti komoditi yang lain. Kabupaten Cirebon sebagai daerah yang terdiri dari pegunungan dan bukit-bukit yang merupakan banyak batas wilayah yang berbatasan dengan wilayah Kabupaten Kuningan, Kabupaten Majalengka, dan Kabupaten Indramayu. Mengingat area Kabupaten Cirebon didominasi oleh hutan dan jumlah penduduk yang banyak, maka peranan air sangat vital bagi kelangsungan kehidupan. Oke. Wilayah kabupaten mempunyai bagian dari kecamatan dan desa. Untuk mencari sumber air dibuatlah satu cara, yaitu dengan menginjeksikan elektroda tembaga ke dalam tanah dan dihitung nilai potensial kelistrikan. Cara ini bisa dikatakan cara yang sederhana dan mudah untuk dilakukan, dan alatnya pun ada di pasaran. Benar juga itu. Bisa juga untuk mengetahui kebocoran pada kolam tambak ikan. Oke, untuk tujuan penelitiannya. Adapun tujuan yang ingin dicapai dalam penelitian adalah untuk mengetahui posisi titik lintang dan bujur sumber air di daerah tersebut. Untuk mengetahui potensial sumber air di Ponte Salman Asalam. Manfaat penelitian akan diperoleh dari diantara lain memperoleh gambaran mengenai posisi lintang sumber air sehingga dapat menentukan tempat lain di sekitar mata air. Mengetahui beda potensial air tanah sehingga dapat digunakan sebagai pertimbangan untuk mengetahui potensi kandungan dari sumber air. Jangan baik. Jangan baik. Ya salah lagi. Sekarang kita lihat di Saya sini. ya, Pak. Air bergerak di atas permukaan tanah dekat dengan aliran utama dan danau. Makin landai lahan dan makin sedikit pori-pori tanah, maka aliran permukaan semakin besar. Air permukaan baik yang mengalir maupun yang tergenang ke
danau, waduk, rawa, Ini. dan sebagian air bawah permukaan akan terkumpul dan membentuk sungai dan berakhir ke laut. Proses perjalanan air di daratan itu terjadi dalam komponen-komponen siklus hidrologi yang membentuk sistem. Daerah aliran sungai, das. Sirkulasi air tidak pernah berhenti dari atmosfer ke bumi dan kembali ke atmosfer melalui condensation, precipitation, evaporation, dan transpiration. Yang akan kita tunjukkan gambarnya. Nah, ini dia gambarnya. Jadi pada matahari ini awan, ini ada pegunungan. Air yang ada di laut, ini laut, daratan, sungai, dan tanaman mengalami penguapan. Nah, ini pada penguapannya ke atmosfer dan kemudian menjadi awan. Pada keadaan jenuh, uap air ke awan menjadi bintik-bintik air yang selanjutnya akan turun atau precipitation dalam bentuk hujan, salju, es. Kemudian air bergerak ke dalam tanah melalui celah-celah pori-pori tanah dan batuan menuju muka air tanah akibat dari aksi kapiler. Asik. Ayo. Oke, sekarang kita lihat pada gambar 22. Ini gambar 2 di bawah struktur bawah permukaan air tanah. Ini ada sini ya. Oke, karena terdapat air bawah tanah atau saturated daerah yang terfokus di atas permukaan. Di dalam kolam ikan. Maksud Nanti yang kan satu di dalam rapid ikan. zone. Buntut aku Masih berisi air walaupun akan terdapat dan buntut tidak aku seperti pada gini lapisan nanti. bawah. Pada Itu gambar dalam. kedua, bagian besar Jangan menunjukkan main, jangan sesuatu yang untuk rapat air dan Nanti simpan di rusak. tengah partikel unsur Nanti atau rusak butir ya. batu karang. Nanti rusak kayak Selain lainnya. menghambat arah aliran air, batu karang juga menyerap partikel air yang berada di dalam. Oke, dalam hal ini batu karang melingkupi akuifer membatasi tekanan di dalam batu karang yang menyerap air. Akuifer adalah air yang terlapisi oleh batu tudung. Dibagi menjadi dua, yaitu akuifer terbuka dan akuifer tertekan. Akuifer terbuka meliputi air yang ada di atas batuan bumi dan air di atas batuan tudung. Sedangkan akuifer tertekan meliputi air yang berada di antara dua batuan. Di sini aja, Papa. Karena di mana? Nah, ini bisa kita lihat di sini. Ini ada batu-batu tudung, ini tudung. Nah, ini ada sosial. Nah, ini banyak lapisan surface water. Nah, ini land surface. Ini batu-batu tudung ini ya. Potensial diri yang terjadi bumi disebabkan adanya reaksi elektrokimia ataupun adanya aktivitas mekanik. Tapi faktor utama terjadinya potensial tersebut yaitu adanya air tanah. Proses terbentuknya potensial di alam dapat melalui 4 cara, yaitu terjadi secara mekanik dan lainnya terjadi secara kimia, yaitu potensial elektrokimia. Lokasi penelitian ini kita ambil di Pondok Pesantren. Jadi waktu yang dibutuhkan untuk dan datanya dari pagi mulai dari jam 10 sampai jam 11 ya, jam 10. Data yang digunakan adalah voltmeter, elektroda tembaga, kabel penghubung, GPS pada HP, meteran, pencatat waktu pada konfigurasi pengenalan data. Konfigurasi itu dengan menanam elektroda tembaga pada lintasan dan daerah yang dan dipilihlah sejauh 5 meter. Setiap titik yang ada elektroda tembaganya dibuat seperti lompatan kotak setelah dihitung lalu satu sedangkan satu elektroda di depannya tetap terus sampai lintasan pertama dan lalu lintasan selanjutnya berulang sampai seperti lintasan pertama. Oke, next. Nah, ini adalah data kita mengambil data di lapangan ya. Ini sebenarnya bisa juga nggak usah pakai ini.
Ini per kita hitung jarak yang akan kita lalui satu perlintasan. Nah, di sini ada elektroda. Oke, elektrodanya. Nanti coba itunya tuh, kalian aja tuh motor. Akan kita hitung. Ya malah jalan. Nah, ini hasil datanya pada beda potensialnya naik turun ya. Berarti sedang min 0,90 min. Ini tergantung dari beda potensial yang dibaca pada multimeternya. Iya dua. Di sini yang beda potensialnya kita pakai milivolt ya. Mana itu? Nah, itu namanya. Mana ini? Waduh, 6 aneh sekali. derajat 46 Aneh sekali ya. 39,137 menit. South itu arah selatan. 108 derajat 24 detik 55,900 menit. East berarti dia ke timur. Nah, ini semuanya itu terhitung berdasarkan dari alat-alat yang sudah terbaca. Beda potensial pakai milivolt. Juga sama milivolt ya. Karena memang terbacanya sangat kecil sekali untuk beda potensial. Wih, 100.000 tuh. Jangan motoy. Dari hasil yang sudah diteliti ada beberapa perbedaan dari setiap titik yang diukur. Secara tempat titik yang sudah diukur melalui GPS, aplikasi dan Itu aku. dari nilai beda potensialnya ada yang bernilai positif dari tampilan alat Belum sampai Hal sini ini ya. memungkinkan bahwa keadaan tersebut Lama banget. rumput liar Sama yang kayak dan gini juga mah bebatuan donat. utama pasir dan Sampai tanah area di sekitarnya gini juga bisa berasal bulat, dari bisa sawah. bulat. Sebelumnya terlihat mengalir dengan baik dan air dominasi dengan Kan, tak Ima. adanya si elektroda tembaga yang Main kuda-kudaan. ya, Itu main menjadikan ke dalam kuda-kudaan. tanah. Wih, mendalaman kami itu tuh. Main bola ya. Iya, main kuda. Potensi yang terukur mempunyai nilai tertinggi yaitu yang 40,95 pada lintasan 2 di 3. Pada posisi bujur 6 derajat 46 sekon 39,5 menit. South Jangan dan nih, diam, 8 Mbak Im. derajat 24 menit 55,257 24 detik 55,257 menit is. Sedangkan posisi beda potensial terendah yaitu dengan data terukur 0,90 di posisi lintasan pertama pada bintang 108 24 detik 55,257 menit is dan bujur 6 derajat 46 39,137 menit. Data yang lainnya pun naik turun. Hal ini dikarenakan pada posisi setiap titik terdapat batuan yang mengikut momentum beragam. Kesimpulan yang telah dilakukan pada penelitian diharapkan bersama bahwa sumber air dengan beda potensial dapat dan sudah diukur dan dengan kondisi yang ada di sekitarnya itu berupa batuan pasir dan juga dia bisa nilai banyak dan titik yang paling rendah adalah posisi yang paling baik. Demikian kesimpulan yang saya dapatkan pada area kampus di Desa Cikarang, Kecamatan Bukit Kabupaten Cirebon. Oke, sekian untuk pemaparan penentuan pada penyebaran aliran air di sekitaran area di Ponpes Salam Kabupaten Cirebon. Semoga bermanfaat dan semoga kita selalu diberikan kemudahan dalam pemanfaatan air dalam tanah. Dan air dalam tanah juga sangat penting untuk semoga bermanfaat untuk metode ini, untuk caranya yang lebih mudah. Dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.